Nie żyje Tomasz Siwy Wojnar, wokalista wałbrzyskiego zespołu Defekt Mózgu, jednego z najważniejszych zespołów polskiej muzyki punkrockowej. Tomasz Wojnar zmarł w wieku 53 lat po długiej chorobie. W sobotę miał wyjść ze szpitala, jednak tak się nie stało. Lider zespołu zmarł w nocy. Lider Defektu Mózgu zostawił po sobie płyty, które są klasykami polskiego punka, m.in. Przemoc, Pornografia i Wszyscy Jedziemy. Wokalista ostatnimi czasy koncertował z członkami zespołu Sedes. Ostatni koncert w swoim rodzinnym mieście zagrał w lutym 2017 roku. Piszecie, dajcie rewolucji, losze, którzy chcą, odkrótnie się i życie.